cosita, oy, oy, dame tu cosita, oy, uy, dame tu cosita, dame tu cosita, uy, uy. Bu ne oğlum? Valla bu ne? Dame tu cosito ne valla ya? Dame tu cosita. Valla oğlum her gün kendinize kılık dangalığa girirsiniz valla. Valla oğlum aklınızı başınıza toplayın valla. Valla oğlum bırakın lan bu dindon işler valla, işinize gücüze bakın. Dame tu cosito, diyene kadar bir la ilahe illallah deyin de kendinize gelin. Ula ne oldu size ula ne oldu? Onun bunun akımına kapıla aklımızı yedik ula aklımızı. Küçüğünden büyüğüne geçirsiz kameranın karşısına. Dametü kosita vıy vıy. Bu ne oğlum? Ula bir la ilahe illallah deyin de kendinize gelin. Bak beni kendinize bulaştırmayın ha. Ezin mübarek gün.